Assalamu alaikum. Ken asó onora beggín? Acá gorí onora beggín bála asó. Te aijja ekkán onorar muntún hotá hoibolla saiyum, ziyán niki onora beggíne añáre sual goró. Riyaz bái, tuñí day by day mota kiyólla, ar añí mota óidde no. Añí hás gorí gym gorí. Te añár body re añárttu zeddúr exercise dibolla energy asé, heddúr exercise di. Daily at least 2 gónta, 1.5 gónta workout gorí, gym gorí ar ki. Te onora yó zodi job goró, thiañ hamó, business goró, zeduggún thiañ hamó, zeduggún hoó, zeduggún thiañ hamó, beggín nizor jisim yiánolla. Thík asé né? Te nizor jisim yiánore tuñí túra gorí time diyóre tuáñr health benefit íbare control gorí rakó. Te tuáñrttu aramiyot táito mone hoór óile tuáñr body re exercise hoó diba must be diya foribó. Te hétolla hoitó saidde añí onorare añár torfóttu suggestion yián, górot faille górot otóba ate hañsé gym center táke de óile bála, gymot zai goríba. Ar góror mazé online ottu onora product ókkol order goríba de, ei dumbbell, barbell iín order goríba de, góror mazé workout goríle faro. Ar ehón digital mikká mató report teport loiyóre yó góror mazé gym gorí feli fariba, workout gorí feli fariba. Toi mot hotá hoitó saidde, tuñí duniyar mazé ze honó kessú goró na ken, zedún goríba goró, tuáñr jisimolla zodi tuñí 2 gónta, 1 gónta time di no faro óile, te tuáñrttu tuáñr jisimore muhábbot gorá no forer. Te zetará niki sual goródde asé añáre, ítarare bái iín inore hoibolla sair. Te tuáñrare añáttu yián suggest goittó mone hoódde ki hín hoilé, tuáñra just nizor gaare exercise ot lago, workout goró, gym goró, eddúr. Bos, añár torfóttu yián. Toi zetaráttu nizor body re, nizor gaare health ot, aramiyot ot rakíbolla mone no hoó, ítaralla no video yián, mone rakíba. Yián ó bái aindólla zetará niki nizor aramiyotore saá, ítaralla. Ar hodúne sual goríbo ekkán, duniyar gaa banaiba ari falana ari dasana hoborot zaiyóre ki goríba? Bul. Tuñí musolmanor fua ódde óile, tuáñr gaa zeto aram asé, héto tuñí ebadot goríbolla tuáñrttu mone hoibó. Kiyá tuáñrttu honó ekkán ebadot goitté óran no lagibó, ocánti no lagibó. Tuáñr gaar mazé aram nái de óile tuñí ebadot kiri goríba? Yiáno matát rakíba. Toi e video yiánore añár torfóttu mani e video yiánore fottí ekzone positively loiba, negatively no loiba. Kiyá hoilé añí tuáñrare motivate goríbolla saidde, hóraf rasta cíkai didde no. Ar hodún báiyain asé, seder feder faltu comment goríbo. Ítarare hoóidde yián, zetaráttu nizor jisimore ador no lage, ítaralla video yián bilkúl no. Toi video zodi bála lage de óile, zendilla añáre follow gorí aiccó, héndilla follow gorót táiba. Muúmikká bála rasta be añí zeddúr fari héddúr onorare daháibolla kucíc gorim, incállah. Te dua goríba beggíne. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.